phatna biakpiakna khatvei kong pia kik uh hi. Ka hih zahzah, kuama hih theih zahzah Topa nang min phatna biakpiakna, ka aw tawh hi ta leh Topa, tumging tawh hi ta leh Topa kong biakpiakna namtui sangsak lai ngiat ta in. Tuni hong pai mimal khat kim ciat Topa nang min ka pai lam le ka ciah lam kibang het loin nangmah i ompihna thakin kilangsak lai ngiat ta in. Haksat hun ciangin, sum kisap hun ciang hi ta leh, damlo hun ciang hi ta leh, haksatna tampi kitok hun ciangin nang hong om limlim le cin ka nuntakna uh a cingtak, a picing a suahna khatvei hong phawksak kik lai ngiat ta in. Amen. Phatna biakpiakna nangmah kong pia kik hi. Jesu khat bek min suan hi tu hi kong ngen hi a nungta kong biak Topa Pasian aw. Amen. Khut beng Topa phat khawm ngai ni. Phatna le biakna tawh mate Pasian min phatna makaihsak praise and worship te tungah zong lungdam mahmah. Topa in a zah tampi in thupha hong piaksak lai ta hen. In, i hunte pai toto sak ni mate tuni eite hanthotna hong pia ding pen hiah Reverend Mang Tum Thang hi na. Amah a thei lo om kei ni mate in, hong maiset nawn dah mai ning in a, siapa hanthotna hong piak ding Lai Siangtho mun sim ning. Thuhilhna a lian 12 a neu 1. Na lungkham hun ding a hong tun ma, nuntak nuamsa kei ing na cih ma hun, na khangno lai-in nang hong piangsak pa phawk in ci. Thuhilhna a lian 12 a neu 1. Eite mate hanthotna hong pia ding siapa khutbetna tawh hong mawk hi pah ni. Masa in ah, tuni khangno hun ah hun a ngah thei dingin ah, makai lam pan geelna ahi zong, Pasian hun manpha hong pia in ah, hih banga din theihna hong piak manin Topa tungah lungdamna le nidang tawh ka et ciangin ah tuni khangno hun pen kum dang sang tamzaw ahih manin zong pai mimal tungah lungdamna masa in gen nuam hang. Tuni i ngaihsut dia ka deih pen bang hiam cih leh, hong piangsak pa phawk in cih tawh tha la khawm dingin ah hong kiging hi ing. Topa kiang thungetna tomno khat nei ni. Nuntakna nei Pasian, tuni-in nong it na tate, nangma deihna tawh nong geel, nong piansak ahihna tungtawnin, nangma nong deihsakna mah muto in, nangma lamlahna mah tawh ka nuntaknate kalsuan a, a manpha in nangma ading a nungta thei ka suah nading Kha Siangtho nong makaih inla, na thu nungta genna hawmna khempeuh nangma minthanna suaksak in ci-in, nuntakna hun le vai khempeuh Jesu min nangma khut sung kong ki-ap Topa Pasian aw. Amen. Tuni khangno hun ahihna tawh kizui-in ah i Lai Siangtho simna zong khangno ta dingah a hoih tawh kibang phadiak hi a, ahi hang mi khempeuh a dingah a hoih Lai Siangtho kammal ahi hi. Bang hiam cih leh khat veivei en i ngaihsut ciangin i nuntakna hun pen ei deih bangin ah i geel kha hi. A diakdiakin ah Buddhist-te, ei Kawlgam sungah teng i mah bangin, Buddhist-te in bang gen hiam cih leh, na khangno lai-in pilna zong in ci. Tua khit ciangin ah na gol khit ciangin sum le pai zong in ci. Tua khit ciangin na ham na teek ciangin Pasian zong in ci. Ahi hang tuni ei Pasian a um mite in ah hong piangsak pa Pasian i thei a, tua tungtawnin zong amah in bang hanga hong piangsak a, bang dinga ngimna nei hiam cih pen i dot toto ding le Eite i question ding tua bek hi a, thudang i dot ding kitamsap lo hi. Bang hiam cih leh Pasian tungah i lungdam koh theihtheih pen a thupi penpen mi khempeuh i leibat ahi hi. Tua ahih manin ah bang hun a piang, bang hun a si ding cih thei lo i hih manin i nuntakna hun manpha sungah tun nuam ka sak lai, ka hat lai hi sem ning, ka hat nawn loh ciang Pasian zong ning cih khawng, rational thinking maw, leitung thu ngaihsutna ah, khuak thu ngaihsutna ah, logic takin ah ngaihsun ni ci leng, a hi ding thu tawh kibang a, ahi hang a taktakin tuni-a suak naupang den mah ciang si thei hi. Pitek mahmah, na mahmah na sak, a gim mahmah cina khat zong si pak lo thei. Tua ahih manin i nuntakna ah bang hun ciang si ding cih thei lo i hih manin Pasian i phawk ding pen a thupi penpen ahihna thu a masa in ah a gen nuam i hi. Tua ahih manin hih tawh kisai in ah thu thum khawng hong kiging ing. A masa in ah Pasian zon ding hun hoih pen. Pasian zon ding hun hoih pen. Gupkhiatna thugenten bang gen hiam cih leh, tuni gupna ni hi. Tua mah bangin ah Pasian a zongte a dingin tuni Pasian zon ding hun hoih pen hi, ci hi. Na hoih sep ding, na pha sep ding zong tuni mah hun hoih pen ahi hi. Zing ciang, ahih kei ka tua cih zawk deuh ciang cih mi tampi in ah kingaihsun a, ahi hangin tua hun taktak hong tung leh ka tua cih ciang kici lai hi. Gentehna in ah, mihau khat in ah inn ka neih zawh ciang ci-in a ngimna khat nei a, inn a neih khit ciang bang gen hiam cih leh, inn bek hi lo, nasep company lian ka neih ciang cih bangin ah na lian na hoih sep ding khawng a gel toto tampi om hi. Tua manin Topa Jesu in bang gen, mihau tangvalpa ama kiangah a pai laitakin ah, aman bang gen hiam cih leh, ka neihsa khempeuh khol nading ka ansal lianpi ka lam ding a, nuamtakin ka ihmu ding hi a cih leh, Pasian a zanin, mihaipa aw, na nuntakna tuzan kong laksak ding hi. Tua ahih manin tuni i kiginna pen bangtan ah kiging kha i hiam? Tawmvei leitung nuntak bekah kiging kha i hiam? A taktakin ah Pasian in leitung mi i hihna si le sa nei i hi hangin tawntung a dinga hong bawl ahi hi. Tua ahih manin ah tawntung thu ahi, tawntung nuntakna i matkhak, i letkhak kei leh i nuntakna ah kum 70, kum 80 sung ding khawngin ah kingaihsunin kinungta thei hi. Pawlkhat bang pen ka dam ka hat lai-in, ka neih lai-in ka ut bangbang hi ning, si ziau ning, cih khawng ngaihsunin i ut hun a kisil ahi tuan lo. Tua ahih manin ah a hun hoih pen i cih pen Pasian zon tuni mah hi a. Tua manin Topa Jesu in Mate lian 6 a neu 33na ah, Pasian gam le ama dikna na zong masa un. Na zon uh leh tua nate pia thuah ding. Masak ding bang ci hiam cih leh Pasian gam le a dikna hi ci. Tuni-in na cidam ciang Pasian gam le lei a dikna na zong in ci lo. Buai na ngah ciang zong ci lo hi. Na vai a lem, na lungnop hun ciang zong ci lo hi. Tua ahih manin Pasian gam le ama deihna, a dikna na zong masa un a cih pen tu mahmah in na zong un a ci nuam ahi hi. Tua ahih manin en i hun geelna khat ah pen ka tua cih zawk deuh teh, a tua a lem zawk deuh ciang cih bangin kikhinkhinin theih loh kalin i nuntaknate hun tampi bei-in sihna in zong hong pha thei hi. Tua ahih manin ah Pasian hoih, Pasian zon hun a hoih pen na buai ngah hun ciang hi lo, na dam sinsen ciang bek zong hi lo. Dam lo na kisak lo zong, dam lo na kawmkal mah Pasian zon ding hi a, na lai haksa na sak leh zong, na lai haksatna, buaina tampi om na cih leh zong, tua kawmkal mah Pasian zon ding ahi. Tua ahih manin tuni na hun nang i khut sungah om lo, mihing le paak papo a bang ahi, paakpalh bangah a vul ziau thei i hun, a diakdiak khangno hun, paakpalh a bang hun pen Pasian in it lah mahmah hi. Tua ahih manin ah a khatna i gen nop pen, tu mahmah na hunte khin nawn kei in. Pasian ading na sep sawmna, na nuntak sawmna, na khensat sawmna hun khin nawn kei in. Tu mahmah in Topa tawh kalsuan theih ding kisin ni cih a khatna gen nuam ing. A nihna ah, na hun manpha pen Pasian in deih hi. Hun manpha pen Pasian in deih hi. Tuni in ah mihingte in i pumpi pen ei i zat hi a, a hiang ei i neih hi lo hi. Tua mah bangin i nuntakna zong ei i zat hi-in i neih hi lo hi. Tua ahih manin ah i hun nangawn zong pen en a zangzang bek hi a, ei i neih zong. Tua ahih manin ah Job in bang ci, ka pianin bangmah lo tawh ka piang a, ka sih ciangin zong bangmah lo mah tawh ka ciah ding hi. Bangmah lo banah, bangmah ukkhuan, khamkhuan nei lo. Topa ka nuntakna hong tua cihsak lai bek ve cih ciang nangawn a kham zo lo mihingte nuntakna hi. Tua ahih manin i nuntakna i hun pen manpha mahmah ahih manin ah hun zat siam ding thupi hi. Na hoih lai a zekai ma, i Lai Siangtho simna bang ci, a zekai ma a gen nuam ahi ve. Haksatna hong tun ma, lungkham, lunggim ing, nuamsa kei sing na cih ma-in, tua na cih ma hun hoih in hong bawlpa phawk in. En hong bawl Pasian om ki-um ahi. Ahi hangin ama i hong piak hun sungah ama deih banga i nuntak i kalsuan ding kidong kha lo ahih manin, i hun tampi, i nuntakna tampi, a manpha tampi pen leitung tawh a beikhawm tampi om thei hi. Tua ahih manin crusade, cialpi thugenna a om ciangin bang om hiam cih leh, mi kikhel, mi piangthakte na bang gen hiam cih leh, Topa, kei tu-in na kiang zuan ing. Kum tampi a pha khin, khangham, milian khin mahmah zong kithei. Bang hang ka khangno lai-in nang hong zong kha lo a, nang kiang zuan kha lo hiam, ka hiam ci-in ah a kisik a thum mi tampi om hi. Tua ahih manin ah hih bangte in ah bang na gen hiam? Bangzah in kisik hiam? Cih pen i ngaihsut kik ciangin, a mel hoih laiteng, a manphat laiteng a nuntakna pen leitung nopsakna tampi na zang khin kha. Pasian deih loh tawh tam na zang khin kha lua ahih manin, nasa in kisik in, Topa, nong sang zo lai diam ci-in Pasian mai a zuan a piangthak mi tampi i thei hi. Tua ahih manin tuate in bang hong gen hiam cih leh, tu-in ko kum tam khin, ka sianthona uh zong, ka hoihna uh zong om nawn lo, Pasian mai zuan hi ung, Pasian in hong sang hi. Tua hi leh khangno na hih, na hoih lai, na manphat lai, na siangtho lai Pasian nang hong deih, hong lunggulh ahih lam phawk in hong ci nuam ahi. Tua ahih manin ah mi tampi in ah a kum tam khit ciangin ah zekai kisa in, na sa mahmah in Pasian kiangah a zot kik ding zong kisuangtak phial hun khat om hi. Tua ahih manin tuni i hun hoih lai ahih leh i pal lun lai mah, i hoih lai mah, i iplahhuai lai mah, i pil lai mah, i siam lai mah pen Pasian in a deih ahih lam telhuai. Bang hang hiam cih leh Pasian in, Jesu in ama adingin na a hoih penpen a thak sitset bek na zang hi. Khatna ah, mihing dinmun, mihing pianzia hong suah ding ciangin nungak siangtho siset ahi Mary gil sung tawnin hong zangin ah tua hong suakkhia hi. Mary nuntakna ngaihsun lo ci. Nang tuni kum 17, 18 kim Mary nuntakna zong tua kim hi kha ding hi. Vantungmi in ah nang sungah leitung honkhia ding Gumpa suak ding hi cih ciangin kingaihpih nei. Ahi hang Pasian i cihna hi mawk ahih manin vanglianpa leitung honkhia dingpa suak ding ahi mawk leh ci. A lawmpa i telkhialh ding zong dah kha ding. Ahi hang Pasian i geelna, Pasian deihna ahih leh Topa deihna bang hi ta hen na ci mawk hi. Tuni-in nang nungak, na virgin, na sianthona ah Pasian in tua bang ngenin kingaihpih khat bang a nei hi lecin amen a ci kha ding baih lo ding, a ci zo ding baih lo kha ding. Tua ahih manin ah Jesu in ama suah nading nungak siangtho gil hong zang a, tua khit ciangin ah Jerusalem khua ah zawhna tawh, gualzawhna tawh hong lut ding ciangin kuamah i tuan ngei nai loh lano, lapita lano a kisin nai lo tuang citciat hi. Mi tuantuansa lano la zong tampi om kha ding hi. Ahi hang kuamah i sin nai loh, kuamah i tuan loh Jesu tua tawh Jerusalem khua sungah a gualzawhna hong lakin hong lut mawk hi. Tua khit ciangin ah Topa Jesu hong si a, a luang a kivui ding ciangin Joseph in uliante kiang ngenin ah ama i han a thak siset han khuk sungah Jesu luang vui hi. Tua ahih manin hih thu tom thum bek zong en pak lehang Topa Jesu in a thak siset a kizang nai lo, paubanna a nei nai lo van le na mihingte bang hangin hong zang hiam cih i ngaihsut ciangin i kisik khit khawng ciang, i siat khit khawng ciang Pasian i zuat pen Pasian a na heh lo hang, a hoih siset mah, a siang siset mah pen Pasian a deih het hi ta maw cih pen hih mun ah lak hi. Tua ahih manin tuni in ah Pasian in eite hong sapna, nang na hoihna, na hoih laina, tua pen kei a dingin nong ci ngam diam a ci nuam ahi hi. Tua ahih manin ah tuni hun khat ciang, hun khat ciang ci-in i ngakngak leh tua hun i ngak kawmkal ah thusia in lap. Thusia in hong lap leh thunawngkai tampi zong pai in, ahi hang tua hun ciang Pasian kiangah i zuat leh zong Pasian pen hong sang lo hi kei. Ahi hang Topa in a siangtho deih ahih manin tua siangtho nuntakna pen thupha pia hi. Gentehna in ah Thuciam Lui-a Joseph maw, Joseph pen Jacob ta, Joseph pen khangno mah hi. Kum 17 gual ah sanggamte in ah sal a zuakkhiat hi. Amah zong haksatna tampi le zetna tampi nawk hi. Ahi hangin Pasian cih pen, tawntung Pasian cih pen aman na len kha ahih manin a kim le pam ah a zolna khempeuh a nial manin thong nangawn kiat lawh hi. Tua in bang hisak hiam cih leh, tuni hih banga i manphatna i sianthona in bangzah in thupi hiam cih leh, Egypt gamah kumpi nihna dinmun a tungsak pen Joseph i siangtho nuntakna, paubang lo nuntakna hang na hi mawk hi. Tua mah bangin Daniel-te lawmta en lehang mipil mahmah hi uh hi. A lawmte uh na hih leh duhhuai, deihhuai, kumpi sabuai a kipia an cih pen nak lim mahmah ding. Ahi hang mite sangin ah thusim a thukzaw pilna thei nuam ka hih man ci-in hih an lim ne kei ning, Pasian thu lunggulh zaw ning. Ka sungah hong amsak thei, hong khim thei ding na khempeuh guang kei ning in, anteh tui huak tawh Pasian thuthuk lungngai ning ci-in a nial manun mipilte tungah mipil pen za na ngah mawk uh hi. Tua ahih manin na i cih khempeuh pen a hoih a thupi cih pen man piak kul hi. Kawlpau in ah phukha cih maw, mihing tampi in a man a piak ciangin hon khat a ngah ahi hi. Tuhun ciangin ah bang kimu thei hiam cih leh, mi tampi in man kipia nai loin na kideih hi. Gentehna in ah hau nuam, sum le pai deih maw. Man pia nai lo a mawngkhu tawh kibawl in ah sum nei hau ta in ah, tua hunte bang man ngen ahi. Man kingen in ah thong sung tung. A kamphat le bel a dam lai-ah zong suakta thei ci ni. Tua bangah man a kipiak manin ah thupha tampi pen mihingte tungah a tung pan na hi a, man piak loh, ei i khuak ngaihsutna tawh ahi ziau thei ding khawng tawh a kingahte pen in ah a khonungah man ngen kik mawk hi. Tua ahih manin ah man hong khonung nget le zong a baih ding na hi tuan lo a, a tua ma-a man piak pen Pasian tawh ton kalsuan ta ding. Joseph bangin tua zahpi in haksa na sa lo a, Daniel-te zongin tua zahpi in van gikin na ngaihsun khol lo uh hi. Tua ahih manin tuni i khangno a nuam a ithuai nuntakna sung mah zong Pasian in kei hang tawh gualnop nading tuate na nial ngam diam cihna zong hong sam ahi a, tuni i hun hoih, hun zekai ahih ma, hun hoih hun lap ahih sungin Pasian in i hoih penna mah a deih ahihna gen nuam i hi hi. Tua khit ciangin ah a thumna i gen nop pen bang hiam cih leh, khangno le kim le paam leitung ci ni maw. Tuni khangno hihna ah i kim le paam en lehang bang om hiam? A nuam mahmah ding tawh kibang. A thu in gen phot lehang, a nuam mahmah ding tawh kibang tampi om hi. A hiang a taktakin ah a sinten ah nuam hi na ci khin lo. Gentehna in ah Solomon in ah leitungah pil pen, hau pen mipa in bang ci? Thuhilhna sung na sim leucin a khatna pan bang gen? Na khempeuh a mawk napi, leitung hauhna, pilna, minthanna, na khempeuh a dem zo om nai lo, tua a ngahpa in bang gen? A sin khit dikdek ciang na khempeuh a mawk napi. Tua ahih manin tuni khat veivei i kim le paam ah hong zol tampi om a, a uthuai, a deihhuai tawh kibang tampi om a, a mawk napi khawng a lunggulh kha i ding pen tuni a kiphawksak nuam hi hang. A manpha tampi om mah e. Ahi hang bang koi hiam cih pen i dinmunah tel ding haksa hi. Pasian tawh i kizopna a sian matengin ah koi ne dinga, koi zang dinga, koi-ah pai ding, bang sem ding cih pen khentat haksa mahmah hi. Bang hiam cih leh i lawm i gual in zong zol, i lawm i gual in mun thupi a nop ci tuamtuam khawng, gentehna in ah Facebook khawng suaksak le kei zong hih sanga hoih zaw a nop ci zaw khat ah pai leng cih pen i lungsim ah hong om pah. Tua ahih manin ah kidem nopna khat hong om in, a va pai taktak leng zong, a nuam maw ci leng zong, a nopna ciang khat zong a om hang a bei ziau thei thu khawng na hi lel hi. Tua ahih manin ah i kim i pam ah hong zol thu tampite pen en leitung a mucil i hih manin lawphuai le deihhuai sa mahmah ding hi hang. Ahi hang a na mu khin pikpek, a na zo khin pikpek leitung pilna Solomon tungah Pasian bang ci, nangma ahi zong, nang nungah ahi zong, nang zah a pil a hau om lo ding ci mawk hi. Tua pa i thugen pen tuni ngaihsut huai. Aman a mawkmawk na gen lo hi. Gen pak ni ci lehang a deih teng numei zipi bang 700 bang nei, zineu 300 bang nei cih bang, nisima a inn ah gan kigo a luang a sim pen a za vala kigo den. Gamdang panin ah kham le ngunte nisimah tembaw tawh kipuak den. Solomon hun lai-in ci, kham, ngun cih khawng maw, sui, ngui i cihte bang thu in kisim dek lo hi ci mawk hi ve. En tu huna i neih zawh khol loh ngun tampi, tun ciang bang akasa tamate bang a diakdiaka kidemna nasia taka si deka kidem in ah, a tawpna ah a suh pen a khatna pen sui maw, a nihna ngui, a thumna ci, ci nangawn ngah lo hi mawk. Tua pen a Solomon lai-a sui a ngui maw, kham ngun pen bangmah sim lo ci maw. Tua bangmah a kisim lo nangawn ngah zawhna dia i hanciam a ngah hak hi lai ve tu hun leitung ah maw. Tua ahih manin tua bang huna kumpi a nasem pa in ah hong thuhilhte pen ngaihsut huai le a thuk mahmah thu ahih lam kiphawksak nuam hi hang. Tua ahih manin ah i nuntakna zong khat veivei khangno na hih manun mailam hunah i ngaihsut khol ding bang hiam cih, a nuamsa den dingin kingaihsun lo, kigingkhol den ding. A nuamsa ding zong bel kiging ding, a hiangah haksa a thuak ding zong kiging. Dam, cidam dingin zong kingaihsun ding, a hiang dam lo dingah zong kigingkhol ding. A hau dingah zong ngaihsun ding, a hiang zawng thei cihna tawh zong kigingkhol den ding. Tua hi kei leh tua dualism ahi hauhna zawnna, damna natna, pilna haina cihte khat peuhpeuh a langlek in ah na ngaihsutna hong tun loh ciang mihing in ah lungkia in kisi nuam. Suicide, ei le ei kithahna cih khawng pen tuate hangin a piang thei ahi hi. Tua ahih manin Pasian tawh a nungta thei i hih leh hihte a dingin ah a haksapi tampi a om hang kizo thei hi. Lapuakpan bang ci, haksatna om lo hi lo a, haksatna kizo thei ci hi maw. Tua ahih manin en i nuntakna bel i kalsuan ding, pilna i sin ding, i geel mah ding. Ahi hang tuate i lawhcin loh simin bang ci ding, mundang pai lo ding, Pasian kiang mah zuan teitei ding. Topa Jesu a nungzuite an vak in ah nasia taka an kham taka koih ciang vantung thugil mahmah a gen leh a nung a zui, an khawng duh a a zui mihon khat pen in tel zo lo in ah ciahsan ta. Tua leh Topa Jesu in bang ci? A nungzuite kiangah, hihte na lawmte uh ciah ta, no zong na paikhia nuam uh hiam? Peter dawnna pen thupi mahmah hi. Peter in ah, Topa aw, nang kiang pan paikhia leng ko koi ah pai ding kei uam? Nangmah in nuntakna thu na nei hi, na ci hi. Tua ahih manin hun khat na lamet laitakin Pasian in nang lamet bangin hong sem khin lo ding cih tel in. An na tang phial zongin na tan zahin Pasian in hong pia lo kha ding hi. Hong pia thei hi. Na phawk ding, i phawk ding a bang hiam? I nget khempeuh Pasian hong pia hi lo a, ama deihna tawh kizui in leh ama minthan nadingin i zat theih ding ciangin Pasian hong pia hi lam pen phawkhuai hi. Tua mah bangin pawlkhat in ah man thu tel lo ahih manin Topa Jesu a nungzui, Johan-te nute in bang ci? Topa aw, nang Pasian i ziat lamah na tut tak ciangin hih ka tate zong na veina takah na tusak in. Jesu in ah, note in na thei kei uh hi. Man piak ding na thei kei uh hi. Hih ka kim ka tak ka vei a tutsak ding kei thuneihna hi lo a, Pasian thuneihna hi. Ahi hangin tua bang ahi ding leh zong ka thuak ding thuak ngam ding nei uam? Na thuak ding uh a, na thuak mah bangun ngah nuteh a cihnopna hi. Tua ahih manin Topa Jesu in man pen nasia takin gen. Nungzui hihna bang gen? Ka nung mi khatpeuh hong zuih nop leh ama singlamteh kisuanin a deihna, a si le sa deihna nialin ci lai hi maw? Ka nung zui hen ci. Tua ahih manin ah hih banga a zuite pen cikmah in lawhcing lo cih om ngei lo hi. Pasian minthan nadia kilangsak teiteite na hi. Tua ahih man tuni khangno hihna tawh kizui-in kim le paam leitungah thu pawlkhat upna tawh kisai tawm ka gen nuam hi. Pasian upna a om mah bangin Pasian up vet lohna, atheist a kici maw, om a, tua khit ciangin ah paganism cih lim a tuamtuam, milim, suanglim cih khawng biakna, upna om a, tua khit ciang animism cih nuntakna nei khat peuhpeuh, singkung ahi zong, lopa, ganhing ahi zong, mihing ahi zong, biakna cih bang om hi. Mipil pipi mah in tua bang a bia om hi. A diakdiakin India bang pen khuak lamah, science lamah, teihpan pinya ahi zong, teinchia ahi zong, a khuak pil mahmahte hi a, ahi hang Pasian a hau pen leitungah India ah Pasian milim million 300 val om hi ci zen hi. Tua hi mawk ahih ciangah amau pen bang, zusa nangawn a bia om, uiphuk nangawn a bia om. Pasian in hong bawl hong piansak lam tel taktak kei lehang, i pil mahmah phial zong, doctorate a thuapthuap ngah zong, tua bang zong a kitung thei hi maw? Tua ahih manin tuni in ah Pasian tawh i kizom, i hampha, tua mah bang kei zong Pasian ama kammal a nungta tawntung ka genkhak man hampha ka kisa hi. Tua khit ciangin ah bang om hiam cih leh agnostic kici. Agnostic cih pen upna, Pasian upna, up lohna nam khat hi in, Pasian om kei cih a nial hi loin, Pasian tungah lunghiang muang zo lo maw? Pasian hi takpi mah ding hiam? Bang hang hiam cih leh, hih a siangtho Pasian in ah leitung mininte tawh bang hang kizom ding hiam cih pen amau i thu ngaihsutpi ahih manin Pasian um zo lo. Pasian tawh kizop thei ding pen piang thei kei, mihing gumkhia cih khawng hi thei kei cin. Leitung pilna khuak ngaihsutna tawh tam pai lua ahih manin Pasian a um zo lo hi. A diakdiak tu laitak a ka gen nop bang bang hiam cih leh, tu laitak a leitung a minthang i sak mahmah, mi minthang i theih a tamzaw pen agnostic tam mahmah hi. Pasian bel thei in ah, Pasian omna bel thei e maw, a timat piuh a vangliatna bel um e. Ahi hang Pasian bia thei, kizom thei ding cih pen amau tua zah dinmun ah na ding lo. Gentehna in ah leitung a minthang masa Charles Darwin te pawl zong amau tua bangmah na hi. Pasian bel om cih khat bel um sam, ahi hang a Pasian biak ding pen ngaihsun thei lo maw. Tu laitakah zong mihau mahmah, a minthang den, a li le ngana leitungah mihau li le ngana bang a om den phial hi ve aw. Warren Buffett a cihpa bang zong tua nam mah na hi. Tua khit ciangin ah Charlie Chaplin te khawng zong, Leonardo DiCaprio cihte pawl maw. Tua khitte, theologian khat a zaw kigen ahi Immanuel Kant te pawl khawng zong agnostic a kigen hi. Tua dan ah thu limtak a kan luat uh cianga thudot ding hau lo ta e. Hih leitung thu logical tawh ngaihsun leh hi thei a sak uh tawm. Tua mah bang science leitung pilna ngaihsutna tawh ngaihsun leh hi thei a sak tawm lo mahmah ahih manin tua munah Pasian na um nawn lo hi. Albert Einstein te khawng zong na kihel hi. A tawpna khat ka gen nop kua a hiam cih leh Charles Templeton a cih tua pa a zai deuh in hong gen nuam ing. Hih pa pen Canadian te hi in ah, 1915 Billy Graham sangah uzaw deuh maw. Hi in a pianthak ciangin Pasian thugen siam lo mahmah ahih manin ah pastor zong kizang a, evangelist mi minthang mahmah suak hi ci. Tua leh a sawt lo in ah Billy Graham zong khan ciangin leitunga tua huna mite in bang ci hiam cih leh, hih Billy Graham zong a sawt loin Charles Templeton bangin minthang kha ding hi, ci-in ah lamen in ah um mahmah uh hi ci. Tua zah a Billy Graham sanga a minthang zaw, minthang masa na hi. Ahi hangin hih Charles Templeton pen a nuntakna a lamdang mahmah khat bang hong hiam cih leh, tua bangin ahih kawmkalah khatvei Princeton Theological Seminary Lai Siangtho sangah hong kah in Pasian thu limtak kan dingin hong ngaihsut leh, Pasian thu tawh kisai dothuai tampi, question tampi hong nei hi. Tua ahih manin ah a tua tungtawnin ah Pasian a upna pan uplahna maw, lunghianna hong nei in, tua mun panin ah a lungsim hong kikhel in ah, 1957 ciang kei agnostic hi ing ci-in ah tangko khia mawk hi. Pasian i a zat mi a dinga nasia taka mi kikhel nadinga zat mipa hun khat ciangin tua bang kikhel. Tua man tuni college kah dinmun na hi uh a, thu ngaihsun dinmun na hih manun hih huzap pen hong pai ding hi. Ko kiangah zong bus kah sangnaupang hun khat hong kah cil vua pen sangnaupang Khristian ahi ve. Inah a nupa thumang mahmah. Sangah pen thu ngaihsut ding tampi, an tampi kilui ziahziah ta ahih ciangah amau khinkhai thei tak nai lo inah a zak peuh ahi cih ciangah Pasian zong uptak kei cih pian dekdek pawlkhat om vat kum khat kum nih maw. Hih pen hi thei. Bang hiam cih leh, Kawlgam a missionary hong pai Judson nangawn maw, college a kah lai-in Pasian um lo. A lawmpa tawh Pasian um lo inah tua banga Pasian uplohna thu tawh nasia taka kalsuan ding a cih leh a lawmpa zan khat thakhat thu hong sihna tungtawna Judson a kikhel hi. Tuni university life, college life cih khong mihingte nuntakna pen a hoih ding pan a sia, ahih keh a sia pan a hoih nangawn ah kikhelsak kawikawi hi. Tua ahih manin hih dinmun ah tuni i tel theih, i puak, i mat tinten khat a om kei leh i nuntakna pen hui mutsuk muttoh kibang thei hi. Tua ahih manin ah Billy Graham hih banga a omna kawmkal ah a lawmpa Charles Templeton pen a upna pial ding hi ta. A pial ding tak ciangin ah Billy Graham sam in ah kihona khat hong nei. Bang gen hiam cih leh, lawm aw, ei i Pasian thu limtak ka ngaihsut ciangin Lai Siangtho sungah Pasian in hong piansakna sung, Lai Siangtho in a kum 1000 tang bekin, kum 1000 a sim bekin gen a, leitung mipilna in ah million bangin gen ahih manin hi thei mah ding hiam ci-in um zo keng ci-in na dong hi. Tua ahih manin Lai Siangtho sangah hong pai in, sinkhawm ni ci-in na zol. A hiang Billy Graham in bang ci hiam cih leh, lawm aw, hih pen ei cih thadah, eima hunin kum zalom tampi lai-in mi, ei sanga pilzaw mi tampi in na ci khin hi. Ken hih pen mi in zong na ci khin ahih man, ken tuni-in Pasian piansakna pen, Lai Siangtho pen Pasian kammal hi. Lai Siangtho in gen hi ci-in Pasian thu ka gen ciang Kha Siangtho nasia takin hong zang ahih manin ken bangbang ahi zong uplah dingin ngaihsun. Pasian kammal Lai Siangtho ahih man um ing a cih ciangin a lawmpa in a cih nading thei lo. Tua mah bangin ah bang hong piang hiam cih leh, Billy Graham nuntakna ah amah pen a lawmpa in zong lamdang sa mahmah. Bangci gen hiam cih leh, Charles Templeton in ah Billy Graham pen Pasian thugen khempeuh ah kuamah i zawhzawh, thudang a zawh theih, nial zawh loh dinga a upna pen leitungah a muanhuai pen hi ci-in na gen mawk hi. Tua ahih manin ah i ngaihsutnate khat veivei i kim i pam ah hong pai hangin Pasian in na khempeuh hih Lai Siangtho kammal mahmah, Lai Siangtho mah Pasian kammal hi ci-in um in hi lehang na lamdang kimu hi ci pen Billy Graham a gen nop ahi. Tua mah bangin Billy Graham nuntakpih bang Lai Siangtho in ci hi. Pasian in gen hi. God says, the Bible says ci bangin ah Billy Graham gen tangtang. Tua in vanglian hi ci. Tua ahih manin ah hih banga a din tinten manin Billy Graham pen US ah a beisa sawt lo in ah hong nusiat hangin ah mi minthang mahmah le kumpite i pahtawi zah dinmun hong ngah na hi hi. Tua tungtawnin Pasian tungah mantakin a upna khauhtakin a neihna tungtawnin ama nuntakna in ah mi tampi sukha in leitung mi tampi na khel hi. A hiang dena a lawmpa Pasian a um nawn lo a nial kikpa pen bang hong suak hiam cih leh, 95 pawl in ah lai hong gelh. A gelh cil bang pen, 50 kim khawng a, a laibu gelh khawng pen pianthakna thu mah a gen na hi. A hiangin ah 95 tak ciangin a tawpna a lai gelh zawh bang hong gelh hiam cih leh, Farewell to God, my reason for rejecting the Christian faith. Pasian mangpha khakna, Christian upna ka nialna a thu ci-in ah laibu suah hi. Tua tawh amah 90 khit a kipan Alzheimer cih maw, khuak nawn lohna ngah in ah tua tawh a nuntakna bei hi. Tua ahih manin ah hih Pasian um ngei a um lo kik cih khawng pen a hi thei lua hi. Mipil mahmah ten zong a na zawh hi tuan lo hi maw. Ei in zong ahi thei lua. Tua ahih manin na nuntakna uh ah, sang na kahna uh ah, college kahna, pilna sang, Lai Siangtho sang na kahna, theologian, Pasian thuhilh lecturer hun khat zong pawlkhat pen hih gospel, the word of God khawng ah pen deihtaka a na kip zo lo hun khat zong om veve. Ahih manin tuate Lai Siangtho pen Pasian kammal hi ci-in ken dot ding dang nei nawn keng. Pasian in ci ahih man um ing. A ci ngiaute tungah Pasian na lamdangin sem hi cih pen a gen nuam i hi. Tua ahih manin ah tuni i dinmun ah, i kim i pam ah hih bang mi tampi hong om ding a, hong zol tampi om ding, hihte kawmkal ah nang i manphatna, Pasian in kei hong gum hi, Pasian in kei hong it a, Pasian in na hoih sem ding, mi manpha suak ding, vantung gam ngah ding bek cih pen a beisa cialpi khawngah a kigen thu hi. Ahi hangin tu hun ciangin bang, leitung a hoihsak ding, leitung a manphasak ding Pasian kei hong bawl hi. Pasian min a thangsak ding cih pen tu hun cianga gospel paidan ahi hi. Tua ahih manin tua dingin tuni i khangno hihna ah a tawpna i ka ngaihsut dingin ah bang gen nuam ka hiam cih leh, bangbang ahi zong hun, Pasian i zon ding pen tu hun hi a, hun kisot thei lo hi. En hun nei lo hi a, Pasian hong kop hun, tua sua Pasian i zong ding a, tua mah bang a hun hoih lai, i manphat lai mah in Topa adingin nungta lehang, Topa bangzah in nuam ding a, Topa in bangzah in ei hong zang ding hiam cih leh, a thumna ah upkhialhna, dinkhialhna thei leitungah tunin Pasian kammal mah in, Kha Siangtho in, hih Lai Siangtho kammal in Pasian kammal hi cih upzawh nading i lungsimah tha hong piak kei leh, Lai Siangtho na sim lecin hih ahi mah ding hiam na cih ding tampi om ding. Ahi hang Billy Graham in a cih thupi mahmah hi. Ken Pasian kiangah ka dot ding dang om lo hi. Topa aw, ei i dot ding taktak pen ka nuntakna lam hong hilh makaih in cih ding hi. Bang hangin hih bang tuak ka hiam? Bang hangin hih bang lungkim lohna tawh Pasian i dot khak pen ei adin supna tampi le ei adin kiatna hi thei hi. Ahi hangin Topa, bang hangin hih piangsak na hiam? Hong telsak in, hong hilh in cih ding pen i dot zia, Pasian i dot zia ding i laih ding zong thupi ka sa hi. Tuni thu ngenngen ding, nang sa gina lo na sak zawkte nang sangah lemzaw hun hong tam kha ding. Topa, bang hangin kei hih ci a, a thupi lo khat zong tua ci a, cih pen dot ding zong hi a, ahi hang Topa, hih ahihna bang hang ahi hiam cih pen dot huai ka sa a, bang hangin kei hong hih ci khelbawl na hiam i cih khak loh ding pen thupi hi. Tua pen Pasian upna muanna ah a hoi vet lo, a muanhuai upna i cih pen tua hi. Natna satna kawmkal, haksatna kawmkal, mi tampi in lawhcinna hong nei ding. Ei pen khat veivei mi tawh i kiteh kha zel i hih manin a kilungkia hi a, Pasian tawh i kizopna tel, Pasian in na ta, ka ta hi teh, ka tanu ka tapa hi teh hong cihna tel hi lecin, na um umna, na lungneu nading khat zong om lo. Tua i lungmuan zawh loh, i khamuan zawh loh, i lunghian khak manin leitung i nuntakna kikhasia thei a, Topa, kei a bang a ci deuh ka hiam, gina lo deuh, kei tungah gi kei deuh teh, hoih kei deuh teh cih bang zong a kici nuam dekdek hi a. Tua ahih manin Pasian i hoihna taktak tuni, ama i itna taktak mu a, a man kha ta dingin Lai Siangtho sungah zong uplahna tawh i nial ding thu a om hang, om tawh a kibat hang, tua pen upna tak tawh pulakin, Topa, nang cimawk na hih man um ing, a cisukte tungah na lianpi le na lam Topa in kilamsak ding, kilamdangsak, kilangsak ding hi. Topa in thupha hong pia hen. Tua ahih manin ah tuni khangno i hihna ah hong piangsakpa koikoi dinmun ah i tung ta zong phawk in cihna tungtawn in ah nuamsa a haksa i thuak zong, langpanna genthei i thuak zong, i Lai Siangtho simna mah bangin a hun sia in hong lap ma maw? Thuhilhna a tawpna dingin ah a lian 12 a neu 13, 14na bang ci hiam cih leh, hih thute khempeuh banah gen ding thu khat bek om hi. Mihing hong kipiansakna a thubulpi pen Pasian zahtakna le a thupiakte manna ahi hi. A pha hitaleh, a sia hitaleh, a simthamin i hihsimte nangawn i hihna khempeuh ah Pasian in thu hong khen ding hi. Tuni koikoi ah na om a, bangbang dinmun na tung zongin nang hong bawl, hong piangsakpa phawk in ci-in tuni-in ah kihanthawn nuam hi. Topa'n tanciat in thupha hong piaksak hen. Thumanpha tampi tak mate eite tungah hong genkhia siapa tungah Pasian in a za tampi thupha hong piaksak ta hen. In tun sumpi donna lam pai ni in mate, sumpi hong donsak ding nuampi le hong apsak ding a khawm pai hen la, sumpi don sungin ah secretary in ah thuzaksak nang nei le mate, thuzaksakna a man ciang teci panna paito sak ni in ah, tan 10 ongte teci a pang nai lo pawlkhat zong om thei ciang mate, tate zong a sam pah hi ni. Sumpite ap ni. Lungdam ung Topa, nangmah in zing hunte hiah nong cing nong kem khit tak ciangin khangno hunte zong khatvei kikhopnate nong kaikhop kik ahih manin zong lungdam ung Topa. Kote in kong pai tak ciangun sumpite le Topa Pasian aw, ka nuntaknate uh kong pia uh hi. Topa, hih sumpite nangmah in na gam le lei a tangzai semsem nading hong zang inla, a piakhia na tate khat ciatte i nuntakna tungah zong nangmah in thupha tampi tawh nong thuk kik ding lunggulh in ka nuntaknate khempeuh le hih sumpite a thakin Topa Jesu khat bek min suang nangmah khut lam tawh kong ki-ap kik uh hi Topa Pasian aw. Eiteng guahzu meikai lakah mate kal khat Topa in hong cingkem in ah kuamah thusia lasia om lo a kimu kik thei ahih manin Topa min phat hang. Na masa pen in ah mate tuni khangno hun ah hong kikhawm masa penpen cih dan, mi thak a om a leh mate hehpihna tawh nong din nang un hong muak nuam ung. Na min uh tawh mate koi pan hong pai cih dan khat maisetna hong neisak leuteh. Vum Thuat Thang, Khaikam pan. Kei Pau Sian Khual, kei pen Kawlpi pan. Kei ka min Zam Lian Kap hi in ah, Buriman, Zochu Queen zong kici. Kalaymyo ne sungah maw, tua pan hong pai ing ci. Lungdam mahmah. Khat zong om lai lai kilawm ia. Hong dinsak pak ve leh. Kei ka min pen Didi Kena, Tuingo pan hong pai. Dam mahmah ei leh, mi thak ahi lo mate hong lai maw? Kei bel James, Nyaudukong pan. Facebook khawng i theih lo ba leh dam ding min kheu kik ni maw? Mi thak ahi lo mate, kikhawm lo sawt ahi zong, pawlkhat TCC sanga siate, siamahte, sangkhak sung inn lam ciang a hong tung kik, pawlkhat zong mu kik, pawlkhat tindan tawmtawm kah ding le Sakthia Zo sang ahi lo pawlkhat zong tung kik hi man mate, lungdam mahmah in ah, mai kal sim kal sim zong, kikhawm den ni, kimu den ni, ci in gen nuam in ah, tuni hun hong pia mate, siapa tungah lungdam mahmah ung. Hi leh maikal pen pate ni mate. Pate ni hi in ah, pate le nute tawh combine service nei ding. Cihna hi in ah, tua pate ni ah khangno lam pan mate la a sa nuam hi zong, thu a gen nuam a tuamtuamte ei siamna tek tawh pate pahtawina nei nuam ahi leh zong kal khat sung mate kiging thei in ah, la khawng a sa nuam leh zong, aw, gen kholh nuam leh zong kingam te, kei tungah hi zong khangno makaite khat ciat khat tungah la sa nuam hi zong kigen khol thei mate, tua thusuak bangbang, tua ni ciang zong a lem dandan hi ding. Nang gel, i gen khol leng bel mate, i hun paizia dan ong nuam ding hi ci tua ong zasak ning, lungdam mahmah. Tun hun awng dan hi mate. Teci panna a nei nuamte hi zong tak hi ciangin ah, thunget pulakna i hel nop om a leh zong maw, tuate a sam hi pah ni. Dana u kikim in mate, Tangsong Mong te cin, ka Tangsong Mong bel tukum tawh kum 10 pha ta maw. Tua hi in ah, tuni hih teng kong paina pen Pasian tungah mate lungdam ko nuam hing cih tua ong gen nuam hing. A beisa hun ah bang a hih inn thunget khawng hi ta leh, tua khit tak ciangin ah hih khangnote thunget khawng ahi ta leh maw, ka pulak den mah bang un ah, tuma kum 6 pawl lai-a pen hiah ka u maw, kei ka u pasal lak uh a u pen ci ni. Tua pen hi in amah Malaysia pai in ka kithusak lo uh pen sawt mahmah ta e. Ahi hangah Pasian in ka thungetnate maw, nong thungetpihnate uh hi ta leh. Tua khit ciangin ah a nihna ah Pasian tungah lungdam ka ko nop tawh khangnote mate lungkiat lo ding tha kong piak nopna khat ah bang hiam cih leh, tuma kal nih a ci ni nasep vai tawh ko a pen hiah ka nasep uh market research hi in ah social research zong sem maw. Ka sepna uh ah hiah Yangon hi ta leh Mandalay, Taunggyi khawng ah pai in ah kuate tawh kimu ka hi uh hiam cih leh, hih khutbai, khebai, mit mu lo, khe mu lo cih teng maw. Tua teng tawh ka kimuh tak ciang un ah bang phawk kha ka hiam cih leh, amau tawh kimu in, amau i nuntakna deih lala uh a kibang a leh a kan hi in ah. Tuate ka phawk khak a bang hiam cih leh, ei pen khangno i tak ciang a, khatvei i tak ciang a, tha mah rawh, kei bang hi leh, bang a leh, na giltui khawng kici leh kiheh nuam e. Pasian tungah bang a leh khatvei i tak ciang a lungdam kiko zo lo ci ni. A taktak a ko bang sinsian lai a leh leh. Tua khit tak ciang pawlkhat lah ka mel hoih kei ci e, pawlkhat lah ka din tom lua, pawlkhat lah bang a leh sang lua ing a ci zong lai maw, pawlkhat lah gawng lai ing a ci. Ahi hangin ah amau tung tawh ka kimuh kik tak ciang a bang phawk kha ka hiam cih leh, Pasian pen eite tungah mate hoih mahmah hi lam. Tuni bang a neu pen ci ni, tua amau i dopkha lakah a neu pen hi leh, hih wheelchair zong hi lo. Bang a leh khut khe hoih, khe hoih lo a, a baiza hong pai cih ciang bang maw, kuamah om nai lo ei sungah. Mate, tua hi in ah, ka gen nopna pen bang hiam cih leh, nisim nisim in ah mate, khatvei tak ciang ei i power, ei i nuntakna, i pianna, i pianziate tungah bang a leh hih hun lungkia in hun beisak in mate, tua dan a om ding hi lo in ah, Pasian pen eite tungah hoih mahmah ahihna leh thupha tampi hong piakna ahi lam mate, tua khit tak ciangin ah, a tena masa ka gen mah bangin, ka genna teci kong bang nopna pen bang gen nuam ka hiam cih leh, Pasian in i thungetnate hong za hi mate, khatvei tak ciangin ah en pen ngen, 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 ngen in a tawpna Pasian in zong pia khol kei inteh cin ngen nawn lo ziau thei e. Tua dan hi in ahi hangah Pasian in pen amah i a hun tung nai lo i tak ciangin ah hong pia nai lo ahihna i lungkia lo a i nget suak ding leh, tua khit tak ciangin ah a nihna ah hih lungdam i kawh ding maw, i phawk loh kal ah ei sangah a suk zaw tampi tak zong om. Pasian i hoihna pen, a hoihna pen mate eite tungah kicing mahmah ahi lam cih tua tegel teci hong pang nuam hi. Vekpi tungah lungdam mahmah, Topa'n thupha hong pia ta hen. Teci panna tawh, Pasian min phatna tawh hong nei nuam. Teci panna ding pen, nasepna hi ta leh, lai enna bang nate hi ta leh, mi bangin ah, i sen sang kei hang, i ciang gualzawhna hong pia in ah, haksa ta leh, haksa ta leh, baih ta leh, bangci dia, Topa hang tua teng khempeuh gualzawhna ngah maw. Tua Pasian tungah bangbang haksatna om ta leh, Pasian tungah gualzo ing cih, teci panna la tawh Pasian min phatna hong nei nuam ing. Topa hang gualzawhna. အားလုံးပဲ မင်္ဂလာပါလို့ ပထမဦးဆုံး။ 10 တန်းနေပဲ သက်သေခံခွင့်ပေးတယ်လို့ ပြောလို့ 10 တန်းကို ကျွန်တော် တတိယတယ်။ အဲဒါကြောင့် ကျွန်တော် အခု မြန်မာလိုပဲ ပြောမယ်ပေါ့နော်။ ရှေးဦးစွာ သက်သေခံခွင့်ပေးတဲ့ ရှယ်ခွင့်ပေးတဲ့ ဘုရားသခင် ကျေးဇူးတော်ကို ပထမဦးစွာ ချီးမွမ်းတယ်။ ဒုတိယအနေနဲ့ ချာမန်ကို ကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့။ 10 တန်းနေ သက်သေခံခွင့်ပေါ့နော်။ မကြာသေးဘူး၊ 10 တန်း အောင်စာရင်းထွက်တယ်၊ သက်သေခံကြတယ်။ ဟိုဘက်ကဆိုရင် ညီလေးနဲ့ ညီမလေး နှစ်ယောက် သက်သေခံသွားတာ အရမ်းခွန်အားရတယ်။ ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ ဒီအချိန် ကျွန်တော် 10 တန်းဖြေတာ 2018၊ 2008 တုန်းက ဖြေတာ။ အခုချိန်ဆိုရင် 10 နှစ်ကြာသွားပြီ။ ပြောချင်တာ 2008 တုန်းက ကျွန်တော် 10 တန်းအောင်တဲ့ချိန်မှာ ဒီလိုမျိုး လူရှေ့သူရှေ့မှာ သက်သေမခံခဲ့ဘူး။ ကျွန်တော် ဒီလိုမျိုး သက်သေခံဖို့အတွက် တွန့်ဆုတ်တွန့်ဆုတ်ဖြစ်နေ အခု 10 နှစ်ကျော်ကြာသွားပြီ။ အခုမှ ဒါ လူရှေ့မှာ ပထမဆုံး သက်သေခံခွင့်ပေါ့နော်။ 10 တန်းအတွက်။ ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ ဘုရားသခင် ကျေးဇူးတော် အရမ်းကြီးမားတယ်။ ဒါကို သက်သေခံခွင့် ကျွန်တော် မပြောရဲခဲ့ဘူး။ အဲဒါကြောင့်မို့ ဟိုဘက်ကဆို ဟိုဘက်ကလည်း ကျွန်တော် ဘုရားသခင်က နှိုးဆော်တယ်။ ဒါပေမဲ့ လုံးဝ မထွက်ရဲဘူး။ ညီလေးညီမလေး သတ်သွားတယ်။ ဟာ သူတို့ ဒီနှစ်မှ အောင်စာရင်းထွက်တယ်။ ဒီနှစ်မှ တခါ သက်သေခံသွားတယ်။ အရမ်းအားကျတယ်။ အရမ်းလည်း ဂုဏ်ယူတယ်။ သူတို့အတွက်ပေါ့နော်။ အရမ်းလည်း လေးစားတယ်။ ကိုယ်က ဒီလိုပြောဖို့ အခုချိန်ဆို 10 နှစ်လောက် ကြာသွားတယ်။ အခုချိန်မှ ကိုယ်ထွက်ခွင့်ရတယ်။ ထွက်ပြောရဲတယ်ပေါ့နော်။ အဲဒါကြောင့်မို့လည်း ဘုရားသခင် ကျေးဇူးတော် ချီးမွမ်းတယ်။ ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ ကျွန်တော်က 10 တန်းအောင်တဲ့လူရော ကျတဲ့လူရော နှစ်ယောက်စလုံးအတွက် အရမ်းစဉ်းစားပေးတယ်။ ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ ကျွန်တော် နှစ်မျိုးလုံး ခံစားဖူးလို့။ ဘာဖြစ်လို့လဲ 2007 မှာ အောင်တယ်။ ပထမနှစ်က ကျွန်တော် ကျတယ်။ ပြောချင်တာက ဒီ 10 တန်းမှာ တချို့တွေ စိတ်ဓာတ်ကျသွားတဲ့လူတွေလည်း အများကြီးရှိတယ်။ တချို့တွေ 10 တန်းအောင်ပြီးမှ ထပ်ပြီး သူတို့ရဲ့ဘဝထဲပေါ့နော် စဝင်လာပြီ။ သူလုပ်ဆောင်ရမယ့်အရာတွေကလည်း အများကြီးရှိတယ်ပေါ့နော်။ ဒါလေးကို တစ်ချက် ကျွန်တော်ရဲ့ ဒီဖြတ်သန်းခဲ့တဲ့အရာလေးနဲ့ ပြောချင်တာပေါ့။ ကျွန်တော်တို့ 10 တန်းအောင်တဲ့အချိန်တုန်းက ကျွန်တော်တို့ ကူညီပြီးမှပေါ့နော် 10 တန်းအောင်တယ်။ အောင်တဲ့အချိန်မှာတော့ ပျော်သွားတယ်။ ပြီးသွားပြီ။ နောက်ပိုင်းမှာ ဘာဆက်လုပ်မလဲ။ ဒီ 10 တန်းနဲ့ ကိုယ်လိုချင်တာက ဘာလဲ။ ကိုယ်ဖြစ်ချင်တာက ဘယ်အရာလဲ။ ကိုယ့်ရဲ့ဘဝခရီးတစ်လျှောက်လုံး ဖြတ်သန်းမယ့်အချိန်ပေါ့နော်။ နောက် 4၊ 5 နှစ်အတွင်းမှာ ဒီဘွဲ့ရ ဘွဲ့တစ်ခုပဲ ရအောင်ယူမှာလား။ ဒါမှမဟုတ် ကိုယ်ဘာဆက်လုပ်မလဲ။ အဲ့ဒါ မစဉ်းစားခဲ့ဘူး။ စဉ်းစားတဲ့အတွေးက ဘာလဲ။ 10 တန်းအောင်ရင် ပြီးသွားပြီ။ ကျေနပ်သွားပြီ။ မအောင်ခင်တုန်းကတော့ အဲ့လိုမဟုတ်ဘူး။ မအောင်ခင် ပထမနှစ် 10 တန်း ပထမနှစ် အောင်စာရင်းသွားကြည့်တုန်းကတော့ ဖြေထားတာတော့ ဘာမှတော့ မဖြေထားဘူး။ ဒါပေမဲ့ စိတ်ထဲမှာတော့ အောင်ချင်တယ်။ ဆုတောင်းတယ်။ နေ့တိုင်း ဒူးထောက်ဆုတောင်းတယ် ဘုရားသခင်ဆီမှာ။ ဘုရားသခင် အခွင့်ရှိ ကျွန်တော့်ကို 10 တန်းအောင်မြင်ခွင့်ပေးပါ။ ဒါပေမဲ့ တစ်ဖက်မှာတော့ ယုံကြည်ခြင်းက 50% ပဲရှိတယ်။ ဘာဖြစ်လို့လဲ။ ကိုယ်ကိုယ်တိုင် ဖြေထားတာ ကိုယ်သိတာကို။ ဒါပေမဲ့ မနက်ဖြန် တစ်ပတ်ခါမှာ အောင်စာရင်းထွက်မယ်ဆိုရင် ထိပ်ဆုံးက သွားကြည့်တာ ကိုယ်ပဲ။ ဘာဖြစ်လဲ။ အောင်ချင်တာ။ အောင်ချင်တဲ့အခါကျတော့ သွားကြည့်တယ်။ သေချာပါတယ်။ မပါလာပါဘူး။ ဒါပေမဲ့ သိပြီးသားပဲနော်။ ဒါပေမဲ့ သိပြီးသားကို ပြန်ခံစားနေရတယ်။ ဟာ ငါ အဲ့တုန်းကသာ သေချာကြိုးစားလိုက်ရင် သေချာကြပ်မတ်လိုက်ရင် ဘယ်လိုပဲဖြစ်ဖြစ် အောင်ခဲ့မှာပေါ့နော်။ အဲ့နဲ့ အဲ့လိုမျိုးတွေ အဲ့ပထမနှစ်မှာ တော်တော်လေး စိတ်ဓာတ်ကျခဲ့တယ်။ ဒါပေမဲ့ ကျေးဇူးတော်ကြောင့် ပြန်ပြီးမှ အားတင်းတယ်။ ဘုရားရဲ့မျက်မှောက်တော် ပြန်တိုးဝင်တယ်။ ဒုတိယနှစ် ပြန်ဖြေခွင့်ရခဲ့တယ်။ ဒုတိယနှစ်မှာ ပြန်ကြိုးစားတယ်။ ဒီလိုပါပဲ။ ဒုတိယနှစ်လည်း ပုံမှန်လေး။ ပထမကတော့ အားရပါးရ ကြိုးစားမယ်ဆိုပြီး ဖြေလိုက်တာ။ နောက်ပိုင်းကျတော့ အောင်ရင်ပြီးတာပါပဲ ဖြစ်သွားတယ်။ အဲ့ဒါနဲ့ ဒုတိယနှစ်ကော အောင်စာရင်းသွားကြည့်တဲ့ခါကျတော့ သိပ်ပြီးမှ ပထမနှစ်က ခံလိုက်ရပြီဆိုတော့ သိပ်မကြည့်ရဲဘူး။ သိပ်မကြည့်ရဲဘူး။ အဲ့ဒါ မဟုတ်တော့ မဟုတ်သေးဘူးဆို အဲ့ဒါ သွားကြည့်။ ဒါပေမဲ့ ကျေးဇူးတော်ကြောင့် ဒုတိယနှစ်မှာ အောင်မြင်ခွင့်ရတယ်။ ဒါ ဘုရားသခင် ကျေးဇူးတော်တက်တက်ပါလို့ အဲ့ဒါကို ဒီမှာ ထပ်ပြီးမှ ဒီညီကိုမောင်နှမတွေပေါ့နော်။ အခု 10 တန်းအောင်ထားတဲ့လူပဲဖြစ် မအောင်ထားတဲ့လူတွေဖြစ်ဖြစ် ညီကိုမောင်နှမ ခွန်အားပေး တိုက်တွန်းချင်တယ်။ ဘာဖြစ်လို့ နောက်တစ်ခု 10 တန်းအောင်သွားတဲ့လူဆိုရင်လည်း နောက်တစ်ဆင့် တက်လှမ်းတော့မှာ။ သူတို့ တက္ကသိုလ်တွေ ရွေးချယ်ရတော့မယ်။ သူတို့ရဲ့ အလုပ်အကိုင် အခွင့်အလမ်းတွေကို စဉ်းစားရတော့မယ်။ ကျွန်တော်တို့တုန်းကဆိုရင် ဘယ်သူမှ ဆွဲခေါ်ပေးမယ့်လူ မရှိဘူး။ လမ်းပြပေးမယ့်လူ မရှိဘူး။ ကိုယ်ဘာဖြစ်ချင်လဲ၊ ဘာလုပ်ချင်လဲလည်း မစဉ်းစားဘူး။ အောင်တာနဲ့ ဘွဲ့တစ်ခုရအောင် လုပ်မယ်။ အဲ့တုန်းက ဘာစိတ်ဝင်စားလဲဆို physics စိတ်ဝင်စားတယ်။ ဘာလို့ဆို nuclear စိတ်ဝင်စားတယ်။ Nuclear နဲ့ Einstein ပေါ့နော်။ လုပ်ချင် အဲ့လိုမျိုး အရမ်းစိတ်ဝင်စားခဲ့ပြီးမှ physics ယူလိုက်တာ။ အဲ့ဒါ သူငယ်ချင်းကလည်း မြှောက်ပေးတယ်။ မင်း physics ရချင်တယ်ဆိုရင် ဦးစားပေးလားမသိဘူး။ ဦးစားပေးမှာ ဘယ်နှခုပေါ့နော်။ ဒုတိယမှာ ဒုတိယဦးစားပေး ဘယ်နှခု ဘယ်နှခု လျှောက်တဲ့နေရာမှာ physics ကြီးပဲ ငါးခု လျှောက်ပလိုက်တာ။ အဲ့ဒါ ဆရာမပြောတော့ ဟာ တခြားနေရာမှာ မလျှောက်တော့ဘူးလားတဲ့။ မလျှောက်တော့ ကျွန်တော် physics မရရင် မတတ်တော့ဘူးလို့။ အဲ့လိုမျိုးပေါ့နော်။ Physics အဲ့လိုမျိုး လျှောက်လိုက်တယ်။ နောက်ပိုင်းကျတော့ physics တက်ရင်တက်ရင်းနဲ့ နိုင်ငံရေးအခြေအနေအရပေါ့နော်။ Physics မှာ ဘာမှလုပ်ပိုင်ခွင့်မရဘူး။ ဓာတ်ခွဲခန်းတွေလည်း ပစ္စည်းလည်း ဘာမှမရှိဘူး။ ဒါပေမဲ့ ရိုးရိုးပေါ့နော်။ လျှပ်စစ်မီးသီးလောက်ကတော့ အဲ့လောက်လောက်နဲ့ ပြီးသွားတယ်ပေါ့နော်။ ဒီလိုမျိုး ပြောချင်တာ နောက်ပိုင်း ပြန်စဉ်းစားလိုက်တယ်။ ကျောင်းကို တက်လာတယ်။ ရိုးရိုးတန်းတက်တယ်၊ ဂုဏ်ထူးတန်းတက်တယ်၊ မာစတာတက်တယ်။ ကျောင်း 4၊ 5၊ 6 နှစ် ပြီးလာတယ်။ ကိုယ်ဖြစ်ချင်တာ ဘာမှန်းမသိဘူး။ ငါ ဘာနဲ့ အသက်မွေးဝမ်းကျောင်း လုပ်မှာလဲ။ ပြန်စဉ်းစားကြည့်တယ်။ မဖြစ်လာဘူး။ အဲ့ဒါနဲ့ ဟုတ်ပြီပေါ့ ရိုးရိုးလေးပဲ ငါဒီမာစတာပြီးတော့ရင် ကျူတာဖြေမယ်။ ကျူတာဖြေတော့ ဝန်ထမ်းဖြစ်ပြီ။ ဒါပေမဲ့ စိတ်ထဲမှာတော့ ဝန်ထမ်းကို လုံးဝမလုပ်ချင်ခဲ့ဘူး။ ဒါပေမဲ့ အဲ့ဒီလမ်းကြောင်းတစ်ခုပဲရှိတယ်။ ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ ကိုယ်က ဒီ 6 နှစ် 7 နှစ် အချိန်ပေးမှ သတ်ထားတာ ဝန်ထမ်းဖြေခွင့်ရပြီ။ ကျူတာဖြေခွင့်ရပြီ။ ကျူတာအောင်ရင် ဝန်ထမ်းဖြစ်မယ်။ အဲ့ဒီတစ်ခုပဲပေါ့နော်။ တခြားလမ်းမှာ ဘာမှကိုယ့်မှာ စဉ်းစားစရာမရှိဘူး။ ကိုယ်ဆွဲခေါ်ပေးမဲ့လူတွေ မရှိဘူး။ ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ ကျောင်းစတက်ကတည်းကလည်း မစဉ်းစားခဲ့ဘူး။ သူငယ်ချင်းတွေနဲ့ ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ မေဂျာရောက်မှပဲ ဆုံကြတာကို ဒီမှာပဲ သူငယ်ချင်းတွေ ဖြစ်သွားကြတယ်။ အဲ့လိုနဲ့ ကျောင်းပြီးသွားတယ်။ 6 နှစ် 7 နှစ် ပြီးသွားတယ်။ အဲ့ဒါနဲ့ ကျူတာဖြေတော့ ကျူတာဖြေလည်း မအောင်ပြန်ဘူး။ မအောင်ပြန်ဘူး။ ဝန်ထမ်းလည်း မဖြစ်ပြန်ဘူး။ အဲ့ဒါ ဟုတ်ပြီ ကျူတာက ကျွန်တော်အဆင့်နဲ့ မရဘူးပေါ့နော်။ အဲ့ဒါ PPTT ထပ်ဖြေရော PPTT လည်း မရပြန်ဘူး။ အဲ့ဒါ PPTT ကနေ ပြန်ပြီးမှ ဆွဲခန့် နေ့စားလစားလား၊ နေ့စားလစားလည်း ထပ်ဖြေတယ်။ နေ့စားလစားလည်း မရပြန်ဘူး။ အဲ့ဒါ မဟုတ်သေးဘူးပေါ့နော်။ တစ်ခုမှမရဘူး။ ကျောင်းဆရာတွေဆိုရင်တဲ့ ယောက်ျားလေးကို ဦးစားပေးတယ်တဲ့။ ဖြေစရာတောင်မလိုဘူးတဲ့ တောင်ပေါ်မှာ ကျွန်တော်တီးထိန်မှာ ဖြေစရာတောင်မလိုဘူးတဲ့။ အဲ့ဒါနဲ့ အိမ်ကလည်း ဝန်ထမ်းဖြစ်စေချင်ရော တောင်ပေါ်သွားဖြေရော ဖြေခဲ့ပြီးတော့ နောက်ဘာပြောလဲဆိုတော့ အောင်ပြီပေါ့နော်။ လေ မူလတန်းပြလားမသိဘူး အဲ့တုန်းက။ အဲ့ဒါ အောင်ပြီးတော့ အိမ်တိုင်းပြန်လာခဲ့တာ။ နောက်နေ့ကျတော့ ဘာကြားလိုက်လဲဆိုတော့ ဒီ 2010 မှာ ရွေးကောက်ပွဲလုပ်တဲ့အချိန်မှာ သူတို့က ရွေးကောက်ပွဲအတွက် လုပ်သွားတာတဲ့ အဲ့ဒီစာမေးပွဲက တကယ်အစစ်မဟုတ်ဘူး ဖြစ်သွားပြန်ရော။ အောင်မယ်ဆိုတော့ ပြောချင်တာက ကျွန်တော် ဝန်ထမ်းပိုင်းမှာလည်း ကျွန်တော်လုပ်ချင်တာတော့ မလုပ်ချင်ဘူး။ ဒါပေမဲ့ ကိုယ့်ရဲ့မိသားစုအသိုင်းအဝိုင်းက ဝန်ထမ်းကို ဦးစားပေးတယ်။ ဒီလိုနဲ့ ဝန်ထမ်းကို ဖြေလိုက်တာ 12 ကြိမ်လောက်ရှိတယ် ကျွန်တော်။ ထွေအုပ်မှာလည်း ဖြေဖူးတယ်။ နောက်တစ်ခုက ကျေးလက်ဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်မှာလည်း ဖြေဖူးတယ်။ ခုမှ မအောင်ပဲ။ ဒီလိုနဲ့ ကျွန်တော် ဖြတ်သန်းလာခဲ့တာ။ နောက်ပိုင်းမှာ အစိုးရဘက် ကုမ္ပဏီဘက်ကို ဝင်လုပ်တယ်။ BB ချိုရည်ကုမ္ပဏီမှာ ကျွန်တော် ဆေးမန်းဝင်လုပ်တယ်။ အဲ့မှာလည်း တစ်နှစ်နှစ်လောက် လုပ်တယ်။ ထွက်တယ်။ အဲ့မှာ မာစတာပြန်တက်တယ်။ ပြီးတော့ ပြန်ထွက်တယ်။ ပြီးတော့ အခု ကလေးကို ရောက်လာတယ်။ ကလေးရောက်တော့မှ စူပါကုမ္ပဏီမှာ ကျွန်တော်သူငယ်ချင်းနဲ့ စူပါမှာ ပြန်ဝင်လုပ်တယ်။ တစ်နှစ်နှစ်နှစ်လောက်တော့ လုပ်တယ်။ လုပ်ရင်းလုပ်ရင်းနဲ့ ပြန်စဉ်းစားကြည့်တော့ ဒီအလုပ်က ငါ့ရဲ့ ရေရှည်လုပ်မဲ့လုပ်ငန်းလား။ ငါ ဒီလိုပဲ ကုမ္ပဏီဝန်ထမ်း တစ်သက်လုံး လုပ်မှာလား။ အဲ့ချိန်မှာ ပြန်နည်းနည်း စဉ်းစားမိလာ။ ဘယ်လမ်းကို သွားမလဲ။ အတွေးလေး ပေါက်လာတယ်။ ဟုတ်သေးဘူးပေါ့နော်။ သေချာတယ်။ ကိုယ့်လုပ်ငန်းကလည်း ကိုယ့်ထက်သာတဲ့လူတွေ အများကြီးပဲ။ ကိုယ်က ဒီဆေးမန်းကနေ မတက်လာဘူး။ နောက်အဆင့်တက် စူပါဗိုက်ဆာအဆင့်ပေါ့နော်။ အဲ့ဒီကနေ ဒီလိုတော့ နောက်ထပ် 2 နှစ် 3 နှစ် အချိန်ပေးရင် ငါ့အတွက် ဘာရလာမလဲ။ အခွင့်အလမ်းတွေ ဘာရှိမလဲ။ အဲ့ဒါ ပြန်ပြီး လေ့လာသုံးသပ်တဲ့ကျ အဆင်မပြေဘူးဆိုတော့ ပြန်ထွက်တယ်။ အဲ့ဒါ ဆေးကုမ္ပဏီ ပြန်ရောက်သွားပြန်တယ်။ အဲ့လိုနဲ့ ပြောင်းပြောင်းရင်းနဲ့ အခု 2018 ထဲဝင်လာ။ 2018 2019 အကုန်ခါနီးမှာ အခု ကျွန်တော် အလှကုန် cosmetic distribution distributor အနေနဲ့ ပြန်ပြီးမှ လုပ်ငန်းတစ်ခုပေါ့နော်။ ပြန်ပြီးမှ လုပ်တာ။ ဒီလမ်းကြောင်းပေါ် ရောက်လာ။ ပြောချင်တာ ကျွန်တော်လုပ်ချင်တဲ့အလုပ်က အဲ့ဒီလိုမျိုးအလုပ် ဟုတ်တယ်။ ဒါပေမဲ့ အရင်မစဉ်းစားခဲ့ဘူး။ သူများဆီမှာ သွားပြီး လုပ်ရတာထက်စာရင် ကိုယ့်ကိုယ် ကိုယ့်အလုပ်နဲ့ကိုယ်ပေါ့နော်။ ကိုယ်ကြိုးစားရင် ကြိုးစားသလောက် ရနိုင်တဲ့ လုပ်ငန်းတစ်ခုကို လုပ်စေချင်ခဲ့တာ။ ဒါပေမဲ့ အဲ့တုန်းက ဖြစ်နိုင်တဲ့အတွေးအခေါ်တွေ၊ ပြီးတော့ ရင်းနှီးမြှုပ်နှံမှုတွေ၊ ပြီးတော့ အပေါင်းအဖော်တွေ၊ အသိုင်းအဝိုင်းတွေ အရမ်းကွာခဲ့တယ်။ စဉ်းလည်းမစဉ်းစားမိခဲ့ဘူး။ မဖြစ်နိုင်ခဲ့ဘူး။ ဒါပေမဲ့ ကျေးဇူးတော်ကြောင့် အခု 2018 စပိုင်းမှာ စနေပြီပေါ့နော်။ အခု ကျွန်တော် အလှကုန်နဲ့ပတ်သက်တဲ့ ဒီ cosmetic ပစ္စည်းတွေကို ကျွန်တော် ဖြန့်ချိရေးမှာ စလုပ်နေပြီ။ ပြောချင်တာ အခွင့်အလမ်းချင်း အရမ်းကွာသွားတယ်။ နောက်ပိုင်း ဘုရားသခင်က ဘယ်လိုပို့ဆောင်လဲဆိုတော့ ဒီရန်ကုန်မှာ လုပ်ရမယ်လို့တော့ ကျွန်တော် တစ်ခါမှ မထင်ထားဘူး။ စိတ်ကူးလည်း မကူးခဲ့ဘူး။ ဒါကြောင့်မို့ ဒီက 10 တန်းဖြေတဲ့ ညီကို ညီလေးညီမလေးတွေပေါ့နော်။ ခွန်အားပေးချင်တာ ကိုယ်ဘာလုပ်ချင်လဲ၊ ကိုယ်ဘာဖြစ်ချင်လဲပေါ့နော်။ စဉ်းစားပါ။ ကိုယ့်လိုမျိုး အခွင့်အလမ်းတော့ကောင်းတယ်၊ အတွေ့အကြုံတော့ရတယ်။ 10 နှစ်လောက်တော့ ကြာသွားတယ်။ ပြောချင်တာ ဒီချိန်မှာ ကျွန်တော် ကျောင်းပြီးကတည်းက ကိုယ်လုပ်ချင်ခုလုပ်ခဲ့မယ်ဆိုရင် သေချာတယ် foundation အရမ်းကောင်းခဲ့ပြီ။ ဟုတ်ပြီနော်။ တစ်ခုခုပေါ့။ ဒါမှမဟုတ် ညီလေးညီမလေးတွေက စလာကတည်းက ဝန်ထမ်းပဲလုပ်ချင်တယ်ဆိုတဲ့လူဆိုလည်း ဝန်ထမ်းရွေးလမ်းကြောင်းတစ်ခု မရမချင်းပေါ့နော်။ လိုက်ပါ။ ကိုယ်စိတ်ကူးထားတဲ့အရာ 2 နှစ် 3 နှစ်အတွင်းတော့ ရအောင်ဖြစ်မှာပါ။ နောက်တစ်ခုက ကိုယ်ပိုင်လုပ်ငန်းတစ်ခုလုပ်မယ်ဆိုရင်လည်း သေချာတယ်။ အသက်အခု 16 နှစ်၊ 16 နှစ်နဲ့ ကျောင်းစတက်မယ်။ အဝေးသင်တက်မလား၊ ဒေးတက်မလား၊ အဲ့ဒီမှာလည်း လိုသေးတယ်။ ကိုယ်တွေတော့ ဒေးကဘာ၊ အဝေးသင်ကဘာ ဘာမှမသိဘူး။ သေချာတာတစ်ခုက အဝေးသင်တက်ရင် တခြားမှာ လေ့လာပွဲနဲ့ အခွင့်အလမ်းများတယ်။ ဒေးတက်တဲ့ကြောင့် ကျွန်တော် ဒေးတက်တဲ့ချိန်မှာ တနေကုန် အချိန်ကုန်သွားတာကို တခြားမှာ ဘာမှလေ့လာခွင့် အချိန်မရဘူး။ ဒါကြောင့်မို့ အဝေးသင်တက်တာနဲ့ ဒေးတက်တာလည်း အဲ့ဒါ အရမ်းကွာတယ်။ ကိုယ်ဖြစ်ချင်တဲ့ ကိုယ်သွားချင်တဲ့လမ်းကြောင်းက ဘယ်လမ်းကြောင်းလဲ။ ဝန်ထမ်းလမ်းကြောင်းလား၊ အစိုးရဝန်ထမ်းလား၊ ပုဂ္ဂလိကဝန်ထမ်းလား၊ ကိုယ်ပိုင်လုပ်ငန်းလား၊ ဒါမှမဟုတ် တခြားလူမှုအကျိုးပြုအဖွဲ့အစည်းလား၊ NGO တွေလား၊ ကိုယ့်ရဲ့ဝါသနာပါတဲ့အရာပေါ့နော်။ ကိုယ်လုပ်ချင်တဲ့အရာ၊ ကိုယ်ပျော်ရွှင်မဲ့အရာ၊ အဲ့ဒီတစ်ခုကို အရင်ဆုံး ရွေးချယ်စေချင်တယ်။ အဲ့ဒီပေါ်မှာ ကိုယ်ဆက်ပြီး လုပ်ဆောင်မယ်ဆိုရင် အနည်းဆုံး 3 နှစ်နဲ့ 5 နှစ်ထဲမှာ အချိန်ပေးရင် အောင်မြင်မှုတစ်ခုက အသီးအပွင့်ပေါ့နော်။ ဖူဆိုရွာမှာ ဖြစ်တယ်။ ပြောချင်တာက ကျွန်တော် 16 နှစ်ကတည်းကနေ 10 တန်းအောင်ကနေ တစ်ခုခုစခဲ့မယ်ဆိုရင် ဒီချိန်ဆို ကျွန်တော် နည်းနည်း foundation ကျခဲ့ပြီ။ အခုမှ ကျွန်တော် foundation စရိုက်နေတာ ဖြစ်တယ်။ အဲဒါကြောင့်မို့ ဒီမှာ အခွင့်အလမ်း ညီလေးညီမ အဲ့ဒါ အရမ်းပြောပြချင်တာပေါ့နော်။ နောက်တစ်ခုက အခု ရန်ကုန်မှာ ကျွန်တော် ဟိုနေ့ သတင်းဖတ်လိုက်ရတယ်။ မီကိုကုမ္ပဏီက အလုပ်ခေါ်တာ။ အရင်တော့ ကျွန်တော်တို့ အလုပ်လုပ်ချင်တယ်ဆိုရင် ကိုယ်တိုင်သွားလျှောက်ရတာ။ ကိုယ့်ရဲ့ဘွဲ့၊ ကိုယ့်ရဲ့ certificate တွေနဲ့ပေါ့နော်၊ လျှောက်တယ်၊ ပေးတယ်။ အခု သူက ဘယ်လိုခေါ်လဲဆိုတော့ ဝန်ထမ်းကို showroom ပြထားတယ်။ အလုပ်အကိုင်အခွင့်အလမ်း အကုန်ရှင်းပြပေးတယ်။ လုပ်ချင်တယ်ဆိုရင် တစ်ခါတည်းလျှောက်သွား။ မလုပ်ချင်ရင် မလျှောက်နဲ့။ အရမ်းကောင်းလာတယ်။ ပြောချင်တာ ဒီဝန်ထမ်းလျှောက်မယ်ဆိုရင်တော့ပေါ့နော်၊ ကိုယ့်ရဲ့အခွင့်အလမ်း၊ အဲ့ဒီကုမ္ပဏီရဲ့ အားသာချက် အားနည်းချက်တွေ၊ အခွင့်အလမ်းတွေ သူတို့ရှင်းပြပေးတယ်။ အဲ့ဒီမှာ ကိုယ်စိတ်ဝင်စားတယ်ဆိုရင် တစ်ခါတည်းလျှောက်သွားလို့ရတယ်။ အဲ့လိုမျိုးတွေ အခွင့်အလမ်းတွေ အရမ်းပေါ်လာတယ်။ ပြောချင်တာက လုပ်ဆောင်မဲ့ ညီလေးညီမလေးတွေ ခွန်အားပေးချင်တယ်။ နောက်တစ်ခုက မဖြစ်သေးဘူးဆိုရင်လည်း ဘယ်လိုပဲဖြစ်ဖြစ် ယုံကြည်ခြင်းထားပါလို့။ ဟေဗြဲဩဝါဒစာ အခန်းကြီး 11 အငယ် 1 ပေါ့နော်၊ အငယ် 1 နဲ့ 2၊ အဲ့ဒီတစ်ခုလေးနဲ့ ခွန်အားပေးတိုက်တွန်းချင်ပါတယ်လို့။ ယုံကြည်ခြင်းသည် မျှော်လင့်သောအရာတို့ကို မျက်မှောက်ပြုခြင်းဖြစ်၏။ မမြင်သေးသောအရာတို့ကို သိမှတ်စွဲလမ်းခြင်းအကြောင်းဖြစ်၏။ ယုံကြည်ခြင်း၊ အဲ့ဒီယုံကြည်ခြင်းတိုင်းပဲ ကိုယ်ဖြစ်ချင်တဲ့အရာပေါ့နော်၊ မဖြစ်သေးဘူး။ ဒါပေမဲ့ အဲ့ဒါအဓိက ယုံကြည်ခြင်းစွဲလမ်းဖို့ အရေးကြီးတယ်။ နောက် မျက်မှောက်၊ နောက်တစ်ချိန်မှာ ဖြစ်လာမယ့်အရာ ကိုယ့်ရဲ့စိတ်ကူးထဲမှာ ပေါ်နေဖို့ အရေးကြီးတယ်။ ကိုယ်လုပ်ချင်တာက တချို့ဆိုရင် 10 တန်းမအောင်သေးဘူး၊ ဆရာမကြီးဖြစ်ချင်ပြီ။ စိတ်ကူးထဲမှာ ကျောင်းဝတ်စုံလေးနဲ့ ဆရာမပုံစံလေးနဲ့ ပေါ်နေတယ်။ ဒါသူ့ရဲ့စိတ်ကူး၊ သူ့ရဲ့ယုံကြည်ခြင်းမှာ စွဲလမ်းနေတာ။ နောက်တစ်ချိန်မှာ သူက ဆရာမတစ်ယောက်ဖြစ်သွားတယ်။ အဲ ပြောချင်တာ ဒီလိုမျိုးလေးပေါ့နော်။ နောက်တစ်ခုက ကုမ္ပဏီမန်နေဂျာ၊ သူ့ရဲ့မျက်စိထဲမှာ မြင်နေတယ်။ ဒါပေမဲ့ သူအခုလုပ်နေရတာ helper အဆင့်ပဲရှိတယ်၊ ဝန်ထမ်းအဆင့်ပဲရှိတယ်။ ဒါပေမဲ့ သူဖြစ်ချင်တာက supervisor, manager။ သူ့ရဲ့စိတ်က auto၊ သူ့ရဲ့စိတ်ကူးက ရှေ့ကိုကြိုမြင်ထားတာ၊ မျှော်လင့်ထားတာ၊ ငါဘာဖြစ်ချင်တာလဲ။ ဒါကြောင့် အခုလက်ရှိအချိန်မှာ မဖြစ်သေးဘူး။ ကျွန်တော်လည်း အရင်က နားမလည်ခဲ့ဘူး။ ဘာဖြစ်လို့ ဘုရားက ကျွန်တော် ဝန်ထမ်းလျှောက်တယ်၊ ကျွန်တော်သူငယ်ချင်းတူ သွားလျှောက်တယ်၊ ပြန်လာတော့ သူကရတာ၊ ကျွန်တော်မရဘူး။ ဘာလဲပေါ့၊ နားမလည်ခဲ့ဘူး။ ကိုယ်တော် ကျွန်တော်ဆုတောင်းတယ် အကြိမ်ကြိမ်။ ဘာဖြစ်လို့လဲ။ ကျွန်တော်ကြာမှ ဘာဖြစ်လို့ဒီလိုဖြစ်ရတာလဲ။ မြစ်ကြီးနားမှာတစ်ခေါက်၊ ကျွန်တော်မြစ်ကြီးနားမှာ ကျောင်းပြီးတာဆိုတော့ အဲ့ဒါကလေးကနေ မြစ်ကြီးနားမှာ ခွဲသွားပြီးတဲ့အချိန်မှာ အမှ ကျေးလက်ဦးစီးဌာနခေါ်တယ်။ မာစတာ ကျွန်တော်တို့တန်းထဲကနေ 6 ယောက်ဖြေတယ်။ ကျွန်တော်တစ်ယောက်နဲ့ဆိုရင် 9 ယောက်ပေါ့နော်။ ဖြေခွင့် အိမ်ကိုဖုန်းဆက်တယ်။ ကျွန်တော်ဖြေလိုက်မလားပေါ့နော်။ ကလေးမှာအခြေချတယ်ဆိုရင်တော့ မြစ်ကြီးနားမှာ တစ်ယောက်တည်းဖြစ်နေမယ်၊ မဖြေပါနဲ့ပေါ့။ မုံရွာမှာလာဖြေပေါ့။ အဲ့ဒါဟုတ်ပြီဆိုတာနဲ့ ကလေးမှာ မြစ်ကြီးနားမှာ လျှောက်လာမတင်လိုက်ရအောင်။ ပြန်လာတော့ မုံရွာ၊ မုံရွာလည်း မတင်လိုက်ရအောင်။ အဲ့ဒါနဲ့ နောက်ပိုင်း ကျွန်တော်ရဲ့အသုတ်သူငယ်ချင်းတွေ 6 ယောက်လုံးဖြေသွားတာ။ 6 ယောက်လုံး ဒုဦးစီးမှူးဖြစ်သွားတယ်။ ပြောချင်တာ အဲ့မှာဘာပြောလဲဆိုတော့ ဖြေတဲ့မာစတာတိုင်း အကုန်ပေးတယ်တဲ့။ အဲ့ခါကျတော့လည်း လွတ်သွားပြန်ရော။ ပြောချင်တာ နားမလည်ခဲ့ဘူးပေါ့နော်။ ဘုရားသခင်က ကျွန်တော်ကို ဘယ်လိုဖြစ်စေချင်တာ။ အခုချိန်က အဲ့လိုမျိုး စဉ်းစား စဉ်းစား စဉ်းစား၊ အခု တဖြည်းဖြည်းစဉ်းစား၊ အော် ဘုရားဖြစ်စေချင်တဲ့လမ်းကြောင်းက ကျွန်တော်တို့စဉ်းစားထားတဲ့ အများကြီးပိုပါတယ်။ အဲဒါကြောင့်မို့ ကိုယ်တတ်နိုင်သလောက်လေးပေါ့နော်၊ ဘယ်လိုပဲအခြေအနေပဲဖြစ်ဖြစ် ဘုရားကိုတောင်းဆိုပါ။ Ask သုံးချက်လေးနဲ့မှာချင်တယ်။ ပထမတစ်ချက်နဲ့ ask တောင်းဆိုပါ။ မေးမြန်းပါ။ အရင်ဆုံး ဘုရားသခင်ကို ဖြစ်ချင်တဲ့ပုံ တောင်းဆိုပါ။ ပြီးရင် believe ယုံကြည်ပါ။ ဒါရကိုရရမယ်။ ဖြစ်ကိုဖြစ်ရမယ်။ ပြီးရင် receive လက်ခံပါ။ လက်ခံဖို့အရေးကြီးတယ်။ ပြီးကျွန်တော်တို့က တခါကျရင် ဆုတောင်းပြီးသွားရင် ဖြစ်ပါဦးကွာ။ ပြီးသွားပြီ။ ပြီးလက်ခံဖို့နေနေတာ၊ အဲ့ဒီယုံကြည်ခြင်းမှာကွာ ပြတ်သွားတယ်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ကိုယ်လိုချင်တဲ့အရာ၊ ကိုယ်လိုချင်တဲ့ပန်းတိုင်ကို ယုံယုံကြည်ကြည်နဲ့ တောင်းဆိုပါ။ ပထမအဆင့်အနေနဲ့ ဘုရားသခင်ကို တောင်းဆိုပါ။ ပြီးသွားရင် ကိုယ်ဖြစ်ချင်တဲ့အရာတွေကို ကိုယ်နဲ့သက်ဆိုင်တဲ့ ကိုယ့်ရဲ့အသိုင်းအဝိုင်း၊ ကိုယ့်ရဲ့မိသားစု၊ ကိုယ့်ဆွေမျိုးကို တောင်းဆိုပါ။ ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ ဒီခေတ်ကြီးထဲမှာ တစ်ယောက်တည်းလုပ်လို့ရတဲ့ဟာ မရှိတော့ဘူး။ အဖွဲ့အစည်းအသိုင်းအဝိုင်းနဲ့ လုပ်နေရတဲ့ဟာတွေ။ အဲဒါကြောင့်မို့ ကိုယ်ပြောပြချင်တဲ့အရာကို ကောင်းမွန်စွာ နားလည်အောင် ရှင်းပြနိုင်အောင် တောင်းဆိုပါ။ ပြီးရင် believe ယုံကြည်ပါ။ နောက်တစ်ခုက receive လက်ခံပါ။ တစ်ခါတည်းကို ခံယူထားလိုက်ပါ။ ငါရအောင်ရရမယ်။ ငါဘုရားသခင်ရဲ့ ယေရှုနာမနဲ့ သိမ်းပိုက်တယ်။ ယေရှုနာမနဲ့ ရရှိတယ်ဆိုတော့ တစ်ခါတည်း ယုံကြည်ပါ။ ပြောချင်တာ ကျွန်တော်ဒီ 10 နှစ်အတွင်း ဖြတ်ကျော်လာတဲ့အရာတွေက အလဟဿတော့ မဖြစ်ပါဘူး။ ဒီအခက်အခဲတွေက ကိုယ်အခက်အခဲလာလိုက်တိုင်း ဘုရားသခင်ဆုတောင်းတယ်။ ဘုရားသခင် ဒီအခက်အခဲ ကျွန်တော်ကို ဖြေရှင်းပေးပါ။ ကျွန်တော်ကျော်လွှားပေးပါ။ ဘုရားသခင် အဲ့လိုတစ်ခါမှမလုပ်ဘူး။ မင်းကိုယ်တိုင် ဖြေရှင်းရမှာဖြစ်တယ်။ မင်းကိုယ်တိုင် ကျော်လွှားရမှာဖြစ်တယ်။ ဘုရားသခင်က ဒီအခက်အခဲတွေကို အခက်အခဲတွေကြားထဲ ကျွန်တော်ကို ဖယ်ရှားပေးပါ၊ ဖယ်ရှားပေးပါ ကျွန်တော်တို့ဆုတောင်းတယ်။ ဒါပေမဲ့ ဘုရားသခင် အဲ့လိုတစ်ခုမှမလုပ်ဘူး။ ကျွန်တော် အခက်အခဲနဲ့ ထိပ်တိုက်တွေ့တယ်။ အခက်အခဲတွေ့တဲ့ချိန်မှာ လုံးဝအဆင်မပြေဘူး။ ခက်ခဲတယ်၊ ကြမ်းတမ်းတယ်။ ဒါပေမဲ့ အဲ့ဒီအခက်အခဲကို ဖြေရှင်းလိုက်နိုင်တဲ့ အရည်အချင်းတွေ တစ်ခုပြီးတစ်ခု တက်လာတယ်။ အတွေ့အကြုံတွေ တစ်ခုပြီးတစ်ခု ရလာတယ်။ အရည်အချင်းတွေ တိုးတက်လာတယ်။ ဟိုအရင်နှစ်ပတ်လောက်က ဆရာမဒေသနာဝင်ငါသွားတယ်ပဲ။ ဒါဝိဒ်က ဂေါလိယက်ကို သွားတိုက်တယ်။ သူ့ရဲ့ ဒါဝိဒ်ရဲ့နောက်မှာ ယေရှုနာမပါတယ်။ ဒါပေမဲ့ ယေရှုနာမမပါခင်မှာ ဒါဝိဒ်က training ရှိပြီးသား။ ပြောချင်တာ သူသိုးကျောင်းတယ်၊ သူ့အဖေရဲ့သိုးတွေကို ကျောင်းတယ်။ သိုးတွေကျောင်းတဲ့ချိန်မှာ သူ့ရဲ့သိုးတွေကို ခြင်္သေ့တွေ၊ ဝံပုလွေတွေ မစားအောင် သူဘုရားသခင် ဆုတောင်းလို့ရတယ်။ ကျွန်တော့်သိုးတွေကို ခြင်္သေ့တွေ၊ ဝံပုလွေတွေလက်ထဲ မရောက်အောင် ကိုယ်တော်ကာကွယ်ပေးထားပါလို့ ဆုတောင်းလို့ရတယ်။ ဒါပေမဲ့ အဲ့လိုမဖြစ်ဘူး။ သူဘုရားသခင် တခါ train ထားပေးတာ။ ခြင်္သေ့လာရင် ခြင်္သေ့အာကို ဖြဲနိုင်တယ်။ ဝံပုလွေလာရင် ဝံပုလွေကို ကိုင်ပေါက်နိုင်တယ်။ ပြောချင်တာ တခါတည်း train ထားပြီးသား။ အဲ့ဒီ train ထားတဲ့ အတွေ့အကြုံတွေ၊ အရည်အချင်းတွေကြောင့်မလို့ သူက ဂေါလိယက်ကို လုံးဝ ယေရှုနာမနဲ့ တိုက်နိုင်တယ်။ ကျွန်တော် တခါကျ ယေရှုနာမနဲ့ပါပြီးသွားတယ်။ ဘေးနားမှာ အတွေ့အကြုံ၊ ဒီအရည်အချင်းတွေ မရှိဘူး၊ အခက်အခဲတွေကို မဖြေရှင်းခဲ့ဘူးဆိုရင် လုံးဝ စိုးရိမ်ကြောင့်ကြမှုတွေ များမှာဖြစ်တယ်။ ဒါကြောင့်မို့ အခက်အခဲတိုင်းကို မစိုးရိမ်ပါနဲ့။ ဘုရားသခင်ရှိပါတယ်။ ဘုရားသခင်ကို အဓိကဆုတောင်းပါ။ ဒီအခက်အခဲကို ဖြေရှင်းနိုင်မယ်နည်းလမ်း ကိုယ်တော်ချပေးပါ။ ကိုယ်တော် ဦးဆောင်လမ်းပြပေးပါ။ အဓိက ဒါပါပဲ။ အခက်အခဲတစ်ခုတစ်ခုကို ရှင်းနိုင်တိုင်း သင့်ရဲ့အရည်အချင်းတွေ အခွင့်အလမ်းတစ်ခု တိုးလာတာဖြစ်တယ်။ အခက်အခဲကိုမြင်လေ အခွင့်အလမ်း၊ အခက်အခဲကြီးလေ အခွင့်အလမ်းက ကြီးလေဖြစ်ပါတယ်။ ဒါကြောင့် ညီလေးညီမလေးတို့ အဓိက ခွန်အားတိုက်တွန်းပေးချင်တာဖြစ်တယ်။ အဲဒါကြောင့်မို့ အကောင်းဆုံးတော့ ကိုယ်ရွေးချယ်တဲ့လမ်းပေါ့နော်။ အဲဒါကြောင့်မို့ ကောင်းမွန်စွာ လျှောက်လှမ်းနိုင်ကြပါစေလို့ ဒီကနေ ခွန်အားပေးတိုက်တွန်းရင်း နိဂုံးချုပ်ပါတယ်။ အားလုံးကို ဘုရားရှင် ကောင်းချီးပေးပါစေ။ 10 တန်းကြီးပဲတော့ ဟိုလိုမျိုး သက်သေခံခိုင်းတာ မဟုတ်ပါဘူးလို့။ ဒါပေမဲ့ နည်းနည်းဦးစားပေးပေါ့နော်၊ 10 တန်းကို။ သက်သေခံခြင်းအားဖြင့် ခွန်အားပေးသွားတဲ့ ယောက်စီတိုင်း ဘုရားရှင် ကောင်းချီးပေးပါစေ။ Tun pen hun a tawpna lam, tawpna hisak ta ni mate, i hunte zong cing toto ta in ah. Sia pa mah in tawpna thungetna hong ngetsak hen la, tawpna khangno thungetna tawh i hunte a mansak hi ni. Itna Pasian, nuntakna nei Topa, lungdam ung. Nangman tusun khangnote kikhopna hun ah nangman hong makaih cin ah, kipanna laizang a tawpna dong nangma ompihna tawh nong gualzawhpih manin na hehpihna hong thak ing. Topa, hih hun sungah kisa nangma minphatna late zong, nangma thu kigenna zong, kihanthawnna tuamtuam, tha kipiakna tuamtuamte in mimal kim a ding, a za ngaite a dingin nuntakna le nangma lamah a thak a kilamthakna suah nading mimal kim thupha hong piaksak in. Ka pai uh leh ciah lam kibang het lo a, inn lam ka zot uh ciangin a lamdangin nangma kiang pana nuntakna tha, thapiakna tha, a thak a inn a zuan kim ciat in mimal kim nong makaih lai ding le ka neih hun le vai khempeuh nangma minthanna nong suahsak a, nong ompih ding deih-in nong gualzawhpihnate lungdamna ko in Topa Jesu min suang thute nong ngen Topa Pasian aw. Amen. Aw.